بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусалба вежарий, бусалба вежарий массарна. Вайн ма-хаъара, тховса хьалхарлера буьйса йолуш, кхана хьалхара диъ долуш, Зулхьиджат бутт хьатӀекхечи вайна. Зулхьиджат бутт шен хьалхара долуш долу хьалхара 10 буьйсий АллахӀ Дала даздина долуш долу денош, буьйсанаш йолуш болу бутт бу хӀара. Дала Ша Къуръан чохь дуй буучу меттехь, оцу хьалхара долуш долчу 10 дийнахь Дала уьш хьахдеш дуй биъна, иштта Дала даздина долуш долу денош ду хӀокху Зулхьиджат беттан хьалхара долуш долу тӀаккха 10 де. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхара долуш долчу 10 дийнахь чохь дика Ӏамал яр, иза мел деза ду, тӀаккха дийцина вайна имам Бухарис дийцина долуш долчу хьадисехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله عز وجل من هذه الأيام، يعني أيام عشر ذي الحجة». Цхьа а денош ма дац, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика Ӏамал шена чохь яр АллахӀ Далла тӀех дукха дезаш, оцу Зулхьиджат беттан хьалхара долчу 10 дийнахь еш йолу Ӏамал санна Далла дукха езаш а, оцу 10 дийнахь чохь санна Далла шен лайно дика Ӏамал сов яккхар дезаш цхьа а денош ма дац, аьлла. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза аьлчи, тӀаккха Пайхамар асхьабаш, Дела реза хуьлда царна массарна, хаьттина: «يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟» Делан некъахь деш долуш долу гӀазот, Делан некъахь къахьегар, иза а дац оцу Зулхьиджат беттан хьалхарчу 10 дийнахь еш йолчу Ӏамалал а деза, аьлла хаьттина. ТӀаккха и гӀазот цара хьахдар бахьана хӀун дара боху Ӏелам наха? Цу заман чохь тӀаккха бусалба дин дӀакхайкхош, бусалба дин дӀадаржош, тӀаккха бусалба динна накъостий оьшуш, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазот деза дуьйцуш, царна гӀазот тӀехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сутара бина болуш болу асхьабаш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу 10 дийнахь чохь еш йолу Ӏамал Делан лайно тӀаккха тӀех еза ю аьлла йийцичи, гӀазот къастийна асхьабаш, Дела реза хуьлда царна массарна. ХӀай Делан элча, Делан некъахь деш долу гӀазот дац оцу 10 дийнахь чохь еш йолчу Ӏамалал деза, аьлчи, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делла: «ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء». ТӀаккха дера гӀазот ма дац деза, аьлла Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цхьа стаг воцург. И мила стаг вара аьлчи, шен ша да волуш долу дерриг а дуьне даьхни а, шен дегӀ Делан некъа ара а даьккхина, и шен даьхни я шен дегӀ юханехьа шен хӀусаме чу а ца далош, тӀаккха дӀакхелхина, шен дегӀ дӀа а кхелхина, шен дуьне даьхни, тӀаккха оцу гӀазотехь дерриге а дӀахьажийна волуш волу стаг воцург, кхидӀа долуш долу массо а гӀазотал а деза ду, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьалхара 10 дийнахь чохь еш хила йолуш йолу дика Ӏамал. ТӀаккха оцу хьалхара долуш долчу 10 дийнахь чохь дика Ӏамал яр, Дела дукха хьехор, Пайхамарна салават дукха диллар, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀа далар, ла илаха иллаллахӀ дукха бахар, тӀаккха Аллаху акбар дукха бахар, муьлхха долуш долу тасбихь, зикарш, уьш дукха дар, шен кхаба могушалла йолуш волчо марханаш кхабар, иза уггар езачу Ӏамалашха Ӏамал ю иза аьлла, Ӏелам наха къастийна иза. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, имам Байхьакъис а, Тирмизис а, Ибн Мажахьа а хьадийцина долуш долчу къамелехь, цхьа де марха кхаьбна волуш волу стаг, аьлла, хьалхара долуш долчу 9 дийнахь марха кхобу-кх вай, масалан, гӀурба деш долчу дийнахь марха кхаба мегаш дац вайн ма-хаъара. Оцу хьалхара долуш долчу 9 дийнахь цхьа де кхаьбна марха кхаьбна волуш волу стаг, цунна цхьана шарахь марха кхаьбча санна Дала ял яздеш ю аьлла цу дуьхьал. Цхьа буьйса денйина волуш волу стаг мила велахь а, цунна Лайлатул-Къадр буьйса денйича санна Дала мел луш бу аьлла. Цундела оцу хьалхара долуш долчу 10 дийнахь, 10 буьйсанна чохь АллахӀ Деле гечдар дехар, АллахӀ Дела хьехавар, АллахӀ Деле хьастадалар, тӀаккха тӀех чӀогӀа вай оцу заманашкахь Деле хьастадала а, тӀаккха Деле кхайкха а, Деле дерза а, тӀех чӀогӀа вай хьашт долуш йолу зама ю вайна, тӀаккха хьелаш ду вайна тӀехь лаьтташ долу хьелаш. Цундела и гур хьалха шен дог цӀандина, бусалба нахана къинтӀера а ваьлла, шен куьйгах, шен маттах ша бусалба нахана дина, тӀаккха зе-зулам делахь, иза юха а дерзина, АллахӀ Деле гечдар а доьхуш, тахана тӀаккха дӀатовелла волуш волу стаг, дӀахӀуьттина волуш волу стаг, АллахӀ Дала шеко йоцуш гечдийр ду цунна. ТӀаккха Ӏелам наха, Делан гергарчу наха, дикачу наха хьахдо-кх, хӀокху хьалхара долуш долчу 10 дийнахь лерам бина волуш волу стаг, лерам бар, Дела реза волуш долчунах вуха а ваьлла, тӀаккха баккъал хила долуш долу тоба а дина. Дела реза волуш йолу, Далла дукха мел езаш йолуш йолу Ӏамал, иза хьаэцна шен ницкъ ма-кхоччу дӀавоьдуш ву-кх лерам беш волу стаг окху дийнахь. Окху хьалхара 10 дийнахь лерам бина волуш волу стагана Дала 10 дика дийр ду цунна аьлла. 10 дика дийр ду цунна. ХӀун 10 дика дара уьш аьлча, уггар хьалха Дала цуьнан дуьнен чу яьккхина йолуш йолчу хенахь Дала беркат дийр ду цунна. ТӀаккха цунна 30 шарахь, 40 шарахь, 50 шарахь бен иза дуьнен чохь ваха ца вехахь а, 100 шарахь ваьхначул а, тӀаккха дукхаваха, шен эхартана пайда бан кхиорг ву иза. Боху маьӀна ду-кх, хьан дуьнен чохь яккхийлачу хенахь Дала хьуна беркат дийр ду бохучун маьӀна. ШолгӀа, АллахӀ Дала хьанал рицкъех сов воккхург ву иза. КхоалгӀа, цунна ца дезаш долуш долчу массо а вочунах Дала цуьнан доьзал ларбийр бу хьуна. ДиълагӀа, Дала цуьнан къиношна гечдийр ду хьуна. ПхоьалгӀа, АллахӀ Дала цуьнан диканаш совдохур ду хьуна. ЯлхалгӀа, АллахӀ Дала, тӀаккха, садалар атта дийр ду хьуна цунна. ВорхӀалгӀа, АллахӀ Дала цунна каш чохь бодане хир долуш долу каш Дала нуьри дийр ду хьуна цунна. ТӀаккха бархӀалгӀа, АллахӀ Дала мизан терза, цуьнан дикан Ӏамалш узуш долчу мизан терзи агӀо Дала толийр ю хьуна цунна. ИссалгӀа, АллахӀ Дала жоьжахатех хьалхавоккхург ву иза, итталгӀа, АллахӀ Дала ялсамани чохь долуш долу даржанашкахь схьавоккхург ву иза аьлла. Оццул Дала даккхий хила долуш долу диканаш деш, оццул АллахӀ Дала даккхий долуш долу диканаш деш болуш болу бутт бу, тӀаккха денош ду вайна хьан тӀекхаьчна долуш долу денош. Цундела, тӀаккха баккъалла а хьастадала ма-деззара Деле хьастадала, АллахӀ Деле дерза ма-деззара Деле а дирзина, тӀаккха дика Ӏамал сов а йоккхуш, вочу Ӏамалх гена а довлуш, дӀадаха деза-кх вай окху Зулхьиджат беттан хьалхара долуш долчу, тӀаккха, деношкахь. Иштта, Зулхьиджат беттан хьалхара долуш долу деношкахь, тӀаккха, дина долуш долу цхьа дика, аьлла-кх жайно, цхьа дика ахь дина долуш долу, Дала 700-га кхаччалц совдоккхуш ду хьуна иза. Кхечу баттахь ахь 700 дика дича санна Дала дӀаяздеш ду хьуна, цхьа дика ахь окху бутт чохь, окху хьалхара 10 дийнахь чохь деш долу. Цхьа марха кхобийла ахь, сагӀина цхьа хӀума лойла ахь, масала, цкъа Делан цӀе йоккхийла ахь, цкъа пайхамарна салават дуьллийла ахь, лаххара дерг ду-кх вай бохуш дерг, масала. 700-га кхаччалц Дала совдоккхуш ду хьуна иза боху. Цундела веза сийлахь волуш АллахӀ Дала хьалхара долуш долу, окху беркате хила долуш долу Зулхьиджат беттан хӀара 10 де, хӀара буьйсанаш а Дала кхеран дуьззина долуш долу беркат хьаэцар лойла вайна. Веза а, сийлахь а, къинхетаме волуш АллахӀ Дала Ша реза волуш волчу Ӏамал тӀе нисдойла вай, Ша реза воцучу Ӏамалх Дала гена а дохийла вай. Веза а, сийлахь а, къинхетаме волуш АллахӀ Дала тахана лорур долуш долу дуьне а, кхана догӀур долуш долу эхарт а шиъ цхьаьна декъалдойла вай. والحمد لله رب العالمين.